Kanyang laki din! Naggapu ka di ije bangkag lakay. Wan bakit? Ato magaya man ti mabalin na purusay. Kastaya, kaano tangarod ngay nga agpuros. Inton Sabado ko ma. Nga masapul nga agkita ka iti mabalin tatangdanan nga agpuros. Tanudwa talag. Saan ta amalpas day jay nga agmalam. Kasta ka di? Manungay nga rod ti ayabak a tao. Oray upat tapno dago sa malpas. Ha? Ato nga rod ti mapuros ko naktumay. Nudwala ang kurang ah. Ala, inak nga rod kasarita danana sa ring inton bigat. Barang kayat dati umay inton Sabado. Awan medkit day ti papanak inton Sabado. Kas na ayan na, kat makaumay kayo nga road. Wala, umayak. Amangan no adapay ti maayaban nyo adaduma, nana. Ha, ay katadumot ti mabalin mo nga ayaban ijay daya. Adda ni Gina ijay, adapay ni Garay, numayat nga umay. Aywan ngagpaisoan niya. Padasam ti mapan ijay, bareng awan papanandain ton Sabado. Alaman nga rod, nana, inak man ijay balayda. Inkan, balasang kau. Ado gaya man ti bunga ti tarong amulan nila kay mo, kumare? Ado mare, ad-adda nga imadong. Nag-spray nila kay ko iti pang paado iti bunga. Kasta ka di? Katuan ah. Awan mo ti papanak inton Sabado, tawan mo ti klase dagiti ubing. Sa anak amang itulod iji pagadalan. Agyaman ak kumare ha. Ala, awan anyaman na. Umayak, ta isuka pa iti tangdan ko nga allowance dagiti ubing ko. Aywan ah. Alangarod mare, innakon. Namnamaag ti iyo may munton Sabado. Wan, kumare. Inayaban na kamatlagayam ni Mari Alma? Wain, imay ije balay di na minsan. Husto ah, tapno mapuros amin dati bunga ti tarong da iti agmalam. Wain nga rod, tapno mamin pinsan ti panangipan ije invat. Aywan ah. Sapay nangina ti tarong ita. Nangag ko iti radyo nga 80 aging gat 90 ti per kilaw. Kasta ka ni? Apaw, tsamba nga rod aday ti mula da ita. Wain nga rod, sapay ado ti bunga na. Nagmayat laki din ti puros no kastoy. Sika magayam garay. Wala na. Umay ko lang ko masalod-sodain no inted ni Alma yay tangdan niyaw ang nagpuros idi na minsan. Ha? Awan pa'y nga mintin inted na kanya kay. Kat uray siyak mo't kat awan pa'y inted na. Pa'y ngay nga ta. Dandan ni makalawas hindi na palabas manipod nagpuros tayo. Nga maging ngay ta awan pa'y. Diyak man ambo kadakwada. Sapay masapol ko ti kwarta ita. Uray siyak nga rod baraw. Awanon ti gatang ko iti kapay. Ang mga no umay to dito'y nana. Kat pakiala yung tulatan titangdan ko no bilang laeng. Uray titangdan ni Gina. Sigurado masapol na mutin na dyan, nana. Wan ba raw? Ibagak tukin ni Alma no umay. Nasaya at nagranata, Alma. Ha? Apay ka di tata? Ibagbag ang amin ni Gary di namin sanpay. Nga urayan da ka mapanije balay ni Sareng. Ha? Siguro, urayan da titang danda nagpuro si tibuga timulayaw, hindi na panalawas. Anya tangdan nga ibagbagada man. Ha? Tangdan nga. Ha? No saludsuden dan tupay.
Ibagayo nga awan tang danda, tanagbuntog damat nga gargaraw ijay bangkag, kas dala pag-ong nga gargaraw. Anya? Iso nga awan ti ited ko atang danda, nagrarawot dapay. Gaputa indasar ko amin timakan, kinanda amin, di daam mo timangibate. Anya? Ay una yan tikasta nga ibagbagam si Kalba. Pudno mat, nagbubuntog dala nga ruden nga gargaraw, nagrarawot dapay. Ha? Diyos mio marimar, anya lakit din aya. Ti awanan bain nga alma? Kastagayam tinakunana? Wan, iso timbaga kanyak ni tatang buldog idi kalman. Una yan. Kasano na ibaga na nagbubuntog tayo nga gargaraw, kat nalpas tayo mat iti husto nga oras. Ha? Diyak man na mo iti dayjay nga alma. Nagbara pa iti panawang idi napan tayo nagpuraws. Sakit kas jay pa iti aramidan na. Wan nga rod nana. No amo tayo la kumaakas jay gayam ti aramiden na. Saan tayo latan kumaanap-napan? Ay wala. Nga maudin dayjay nga ipapan ko ijay bangkag da. Sana na maulit apulaws. Ay uray syakmat anana. Saanan a maulit iti kaano man? Makapasakit tinakam. Nabambanog tayo lang nga awan matangdan tayo. Ay salbag dakiday. Sa bagay, saan ang nakaskas daw da jay? Gaputa idi pa lang. Kas jayin to gali daw nga gasawa. Ay, pudno na saan ako na. Sayang laki di ti banog ko na pan nagpuros di na panalawas. Sayang nga talaga. Ang manyangay nga raw. Ay, polos, asaan na maulay. Jakton mapan di bangkag da. Bukudan dan ti trabaho da, tata. Wala. Nagalas to gali da. Di dalagbay ni ti tao nga ayaban da. Adda lumastog da ita. Nangro na ta nangina ti presyo tinatang ita. Ay, wala. Apay, umdas ayat ti kasdaya banag. Tapno agpalastaw. Kanya laki din aya. Ado ariri dagari kandina nang runa day di abakit saring. Ha? Talagaan na sakit tinakam da asaan ana itag titang danda. Ay, bayamon. Urag sakit tinakam da. Tanagbubuntog damat nga agtrabaho. Kat isuman. Uray ni Gari. Kaslasan alalaki iti panaggargaraw na. Nakabumbuntog ti Jaske. Ha? So, gusto lang, saan mo nga itad titang danda baka... Ay nalakay. Naggapuak ijay ayan ti mulam akarabasa. Mabalin mo't gaya mon apurusan. Katuan mo. Sapay nangina ti presyo ti karabasa ita. Uni nga ron. Iso amang sapul kay tikin si atao akadwak agporos inton umay alawas. Ha? Sa dino ngay ti pagsapulak iti kasta kaado at tattao. Mapanon kay jay daya. Ado ti mayat amatang daanan ni jay. Ala, mapanak inton bigat lakay. Rabiin na. Kunak lakit din no asino ti agtok-tok-tok si kamat gayam. Un kumare, imaya, taumay ka kumasalud-sudan. No kayat mo ti umay inton umay alawas ije bangkag me. Anya? Nagturag kamutan nga umay amangayab manan kanya. Kat di siya pa na itatitangdan ko ididamo. Di ka madanagan kumare. Igulpik to nga itid.
Maasi ka kumamot kada kami. Takarabasa ngamin ti purusen tayo kuma. Nagdadagsen day jay. Ay kat, bukudan nyo at trabaho yo. Uray awan kwartak, sa anak nga agbebesin nga umay makitang dan ijayan nyo. Nagaalas ti ugali yo. Ha? Bukudan nyo nga agasawa ti trabaho yo. Masigurado nga awan ti mayat nga umay, gaputa kasta kayo ngamin. Saan nyo lang nga ro dun ama itagtitang dan ti tattao? Ado pa ti sao amang mangagkada kayo. Iba kayo, akasla kami pag-ungag gargaraw. Amo, asayo, alma! Ay, gusto lang na dyan nga imbagam kenkwa na. Barang maamiris da, tibidot da. No makaamiris da ah. Sa bagay, kasjay pa lang at tao. Into lang da, di kasi ng ugali da. Ay, inyurat da pay ah. Ay, wala. Apay, kaano da kanong agpuro si Timula da karabasa ya? Naku na idi may iji balay nga inton umay alawas. So nga ang mga no, bigat siguro. Ay, sapay la ko ma, tawan ti mapan. Sapay la ko ma, tawan ti tawa maayaban da, tapno agnarem da. Ay wana, bukudan da ti trabaho da. Alaman no ka ba ulanda? Sapay nagsangat di pangibunagan da, no bilang laang. Kasano da ito yun lang ay? Inton bigaten ti in-schedule mo apa nagpuros iti karabasa. Ngam awan pa'y mat tinaayabak uray maysa. Anya? Napanak aminen ngam awan mat ti mayat. Mala, di ka matanagan. Tas siyak ti masaba rumwarin ton bigat. Ha? Inlakman ay aywan ni Gari inton bigat. Kayat na nga ta. Barang ano kayat nati umay. Ibagaktukan ko ng igulpik ton nga itad titangdan na. Uray titangdan na idi asaan ana itad. Napno umay. Ala, si kangarod ti makaam mo. No addapay ti maayabam. Ayabamon, tani, kasapulan ta ti ado nga agpuros. Wan, bakit? Paglakid din tanadanon ka dito balayo, pare. Ha? Nay, si Kamad Gayam. Nagsapak mo tin, pare. Awan, pare. Ang mga noon ti papanamit ang aldaw. Ay, awan mo, pare. Kas makita mo, nay, nagmayat ti pa nag-relax ko dito indayon ko. Kabayatan ti pa nagkapek. Pare, ang mga no kayat mo ti umay makitangdan. Ha? Awan nga min ti maayaba kakaduhak nga agpuros. Kan nagbunag iti karabasa amulak, pare. Sabay medyo adayo. Kan sangat ti pangibunagan. Kasta ka, nay. Apay, pare. Di inaramid yo kada kami, asaan nyo nga intititangdan may. Kan ibagbagayo iti likodan may. Nagbubuntog kami nga agtrabaho. Kan nagrarawit kami. Panagkunam kani, kayat ko pa iti umay. Ha? Bukudam ti trabaho. Kasla di yung amin kasapulan ti tulong ti tattao iti kastang inaramid yaw kada kamay. Nyalaki din na pa nagpampanuno na ita pare. Pare? Ure awan ko kwardak pare. Kay kaya't ko pa'y nga ginindayon dito ya narubayan ti balay may ngam ti mapan agbunag iti karabasam. Bunaga masikalayang pare. Salbag ka kiti pare. Alya. Saan nga umay ni Gary ita? Saan nga ron bakit? Asino ay nga tanti mapan ko ayaban? Padasem nga tatimapan ijay ayan ni Tata Buldog. Ha? Bareng kayat na ti umay, tapno adda kadwam nga agpuros. Uray saan mun apagbunagan talakay muten. Unngag paiso ah. Mapanakin ton bandamdama. Mala,
Umunag ka nga rudan, tamamigat tapay nga umuna. Sakbay ka amapan ijay ayan na. Anya, siya, ayabam ngagpuros iti mula makarabasa. Un kumatata. Por Diyos por santo, pakawadam. Ha, oras siguro awan makukwarta ka. Sa anak ngagbibisain nga may makitangdan keng ka. Anya, nagwaras dito yung lugar tayo, ti kinalas ti ugali yung agasawa. Agayab kayo, ititangdanan yaw. Sa diyo itag, titangdan da. Tata, kan nagato ngay bagbagayo, tiliklikod da. Nagrarawad da. Kan nagbubuntog na ngagtrabaho. Anya ngay ita, awan lang araw, timayabam. Awan, saan nakabaawis nga umay brando? Bukodam ti trabaho. Puro sem, kan ibunag mo si kalaeng. Dua kayo kan nibaga mo. Kasano da ito yun lakay? Umayon ni Bagyong Pipito. Ngam saan tapay analpas ti panagpurusta. Wala. Ay, anyamot tanti kasto. Lumabas siya, pay! Anya? Ala, paspasan nyo diyang puraos. Taumayon ni Bagyong Pipito. Sapay nagpigsa na jay. Ang dangin-angin nan. Nana, amangan no awan aramida nyo. No kaya't yu ti umay makitangdan nga agpuraos. Ay, naklata nagkukuti jay balay may. Sanak nagbibisay ni ti kwarta. Ala, bukudan nyo na itatrabaho yaw. Tutal, nagalas nyo gali yaw. Anya? Hindi nga stoy bakit. Awan mo latimayat nga umay tumulong katatan. Wan nga rod lakay. Lumabasak ba? Parang daw. Ha? Nagpigsa ito daw. Umadda kayo dito. Magpurpuro si Tibunga ti Kanabasa. Naglalagi din na yan. Pare, umay ka. Pang-asim tatulungan na kami. Nagpigsa ka rin ito daw, pare. Iso na pa naging matang iti anak. Nag-chat kami imang kanitatabol daw. Anya. Hala, bukudan nyo na ito trabaho yun. Agpuros, pinagbunag kayo doon. Untod sumarunaw, saan kayo nagmulmulay tinalawa? Kawan mo't lang, mayaban niya, at tumulong ka na kayo. Kanya lagi din na yan, malalabsak kayo pa dito. Anya. Oh, anya, nalpasan di Bagyong Pipito. Nga maging gaita. Sampay lang nga nailakot ti karabasa yo, i-invat. Unin nga rin tata. Adal gaita kada kayo kagasawa. Ha, numayan ko mga minti kas tayo, kadag iti tao nga inayayban nyo ide. Adda ko mati tumulong kada kayo ita. Tata. Ita, marit na yun, tirigat. Nawan ti tumulong. Nagkasapulang kayo. No saan na sayater aramidem iti padam atao. Brando. Oray agpakaasi ka. Awan ti tumulong keng ka. Wan nga ron tata. Agbabawi ako. Iti kasjeng inaramid mi. Ay nga nga ita. Oray makitkita na kayo iti tao. Amarigrigatan ni bangkag yaw. Lablabsan na kayo latan sa daag kakatawa. Aywanan nga men. Dagitay ayaban na tao. Tapno no ayabam tumanen. Umaydan to, Brando. Anya kalaki din aya. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo.
Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Salbag kay di ti kastaw. Ni, apay ngay nana, bigbigat pay lang agong unget kayo manan. Kasano mga main, iso malagayam nga awan ti danom asubang pwet dito'y balay. Tagayam, inaguman manan dayjay nga agapitaw. Anya? Awanan bain at talaga dayjay alalakay. Kunam lano iso lang, tagkasapulan iti danaw, takas jay matan tar aramidan na. Ay, unay matan ni agapito. No nakaurnong kuma, iturong na matan dito'y ayan nyo, tapno makataya kayo kumamit. Kumaa, ngamsaan mat. Agasam man, tamay sarabi kan may saal daw jay danom ijay balayda. Anya? Ha? Makapangaryat damag. Orayak nga oray iti danom. Ay, makaparurod at talaga ti agom akaroba. Ay, kahit kailan, nagala sa talaga to gali tayo dyan agapito. Katuan mat, sipod pa'y. Kansan lang nga iso tinagalas to gali na. Karaman ti asawa ng awanan bain. Hay, naku namon, friend. Nagalas at talaga ti ugali dayjay apiling. No siyakla siguro ti mismo akaruba da. Amangan no inaldaw ti rangit mi di parahangan. Anya? Ay wana. Jaklakit dito lo, nga agum-aguman dati danom. Saan mo't nga isuda lang tagnumarkat? Kaasimot ni nana ising agururay iti danom, nukas jay asaan nga ikanda agapito. Di da maasyan mo't ija bakit? At daya nga min asi ti kasya at tao. Pulos, bagi dala ang ti pampanunutan da, makasarili da. Nagawan kat abain na dayjay abakat Ha? Ang sino ti ibagbaga mabakit? Asino pa'y kuma, no saan aday tabakat di takaruba. Ha? Apay, anyot ibagbaga na? Ibagbaga na ka no, nga imimutan ta iti danom. Anya? Ti awanin bain abakbakatan? At dapay lang ti ganas ng agungat-ungat no saan amaikan iti danom? Kat tunggal pa nagtatrabaho ija ayan ti puon ti danom. Kat isumati ka na niya awan. Saan ang makitrab-trabaho? Ay, una yun dahil abak-bakitan. Paimanda siya man ti makisarita keng kuana. Awan ti bakit-bakit no siya. Pagsasawak man dahil siya bakit. Ala ungtam tap no agnakam. Bakbakitan nga awan ti manaknakam na. Magwakasaw na apong tutyuga po iti danom nana. Ha? Tapno ibaga kada kayo ha. Awan tikarbangan nyo nga agriri no saan kayo nga ikan iti danom. Anya? Umunay damin. Tunggal pa nagtrabaho ija ayan tipuon na. Da kayo tikanayon nga awan. Kayat mo asawan. Awan ti panangikonsideram iti kinabakat kaw. Iti da ito ya kinabakat kaw. Kat kayat mo pa'y amapanak makitrabaho kada kayaw, kat nagdagsan na niya trabaho. Awan tinadagsan na. Taamin tayo, agkasapulan iti danom. Anya? Iso nga awan ti karbangan nyo nga agririri, no saan kaya may kan iti danom no maminsan. Tawan mo't may tultulong yo, no pa nagtrabaho. Nalawag. Anya, ay nagawa na respeto na mo tayo kasta timay na imbaga king kakabsat. Bastos nga raw ngagsasaw ti awanan bain alalakay.
Ay, unay na yung agapitaw. Awan mo't laki ditias. Asin na iti babakay. Un nga raw. Hala, bayamon. Di mo latan ngay kaskaso ida. Tano tutupam. Ang mga nuad-adda saan na ka ngay kan iti danaw. Sa bagay mo't kidi Awan mo't nga raw ti sabali paggapuan ti danawm no saan nga ijay ayanda. Bayamon, addan tulat ta. Ay, nasaya ata nagranata si kabakla. Apay manang, ada ka diti napatig nga ibagam. Sa lutsudak la kuma, no aglukat ka iji parlor mo inton bigat. Wan manang, aglukata ka talaga ta sandekit nga ron. Barang adu ti customer. Kasta ka di, alaman ka ron ta umayak inton bigat. Ha? Ipariban ko man mo, day ti buok ko kan ka. Ay, wan Umay ka intong bigan. Isapsapam ti umay, tapno sikat ti umuna nga iriban ko O sige, masapak inton bigat. Oh, aday ta. Nalpansan ti riban kan hair color ti buok mo. Wan gayam. Mabalin ka di, at ipanagbayad ko kut inton umay alawas. Anya? Di ka madanagan, tabayadak tumutlaang. What? Manong aminan ti bayadak kan ka? Bale 4-5 amin Amangan no, mabalin ang paon aman. Awan pa ngamin ti kwartak ita. Ala, ano sa mun nga urayon aging ka inton umay alawas. Di ka di madanagan tabayadak mutlang. Anya, saan abinayadan ni Piling ti panangreban mo iti buok na? Saan nga rod sis? Namukla ko maasan gayang agbayan. Jakla ko man riban ti buok na. Nakalaslas to ngagsasaw, ngamawan mo't gayam ti pagbayad na iti buok na. Lawlawan kon anang riban kinkwana. Sapay nagalas ti ugali na dayjay no singiram iti utang na. Isupay ti addaganas na nga agungot. Wan nga ron, barang man no bayadan nang agpayson tun umay alawas, tay sumutin ka rin Barang no awan to ti adu apa sa kalye na ti awanan bain a babae. Anya ka mutan bakla? Di ka lang makaururay? Anya? Kit imbaga ngamin nga itang aldaw ti panagbayad mo kanyak. Isu nga imaya. Wan imbagak nga ita, nga makauray ka kumamot Anya? Kunamot lang itarayak ti utang ko kun ka. Manulaang mo dayjay 4-5 ngay. Apaw, baryalaang kada kami dayjay. Ay, kat no paryalaang dayjay para kada kayo. Itit mo nga rudin at masapul ko man. Na, tas saan ka talaga makauray? Anya? San ka mauawatan? Aguray ka laang asi ka bakla. Sumangpot la jay kwartak apagbayad ko kan ka. Isipat ko di tarupam. What? Saan ka namas daw? Tay di pa ilaang katkas jayan ti ugali day di apilaing. Wan nga ron na. No amok lang kumakas ti gam ti ugali na no singirin iti utang na. Tiyakla ko man inriban ti buhok na. Ay, sayang lang ti agas ang inusar ko. Inton sumarunaw, amom taon. Wala na. Talaga saan na maulit pa Ay wun gayam. Nadamag mo ka day, jay chismis ita dito'y ayan tayaw. Ha? Eh, saan pa'y nana? Anya day ta?
Nag-file ka nun ni Agapito iti COC. Anya? Nagapito? Nag-file iti COC? Wen, agran ka no kas board member ijay ili tayaw. Ah, makapalag matinday tadamag na na. Ha? Awan tinararamidan na dito ili tayo. Gam nagpuskul tirupa na nag-file iti COC. Ay nako! Asino nga ta tinamlamaan na mangibutos kan kuana salbag kiti. Oray siyak, itapay lang, ibagbagakaw. Saan ko nga ibutos dayjay nga Agapito? Pulaos, ultimaw, ha? Ibagak mutlaang kadagijay kakaanaka, asaan da nga ibutaws, tanagalas mo, ti ugali na. Ay, nako. Anya nga taya ti simrak iti panunot na dayjay nga Agapito ta nag-file iti COC. Makapalag nga ron, friend. Nagpuskol ti rupa na nag-file iti COC. Wan nga ron. Awan mat tinararamidan na dito ili tayo. Ngam nagturad, ti pakinakam na nag-file. Ay, awan lat amok. Jaklapat yan ang mga bakday nga Agapito. Oras siya. Pulos sa jaki butos. Kan may isa, ibagak amin akakasinsin ko asan da nga ibutos, friend. Ay, wana, oray siya. Baga akmat amin akakasinsin ko. Nasaya at nagranata, kabsat. Ha? Saludsudin ka man. Apay, pudno ka day ti mangmangag ko at chismais, dito ayan tayaw. Anya day ta chismais kabsat. Nag-file ka no, may Agapito iti Certificate of Candidacy. Ha? Ayun, pudno day ta kabsat. Ngampang nga asim, ta saan mo ko mga ibut-butaws. Anya? Ay, saan talaga Anya po nga ibutos ko ti kasjay akla si ti tao ngay. Itapay lang nga awan akam na dito ili tayaw, kit kastauna elastugnan. Di karkaron taon no mga bak. Ay, wala. Ang mga nuamin ton alalakay kan babakay, kat pagsasawan na. Ang mumatan ni Agapitaw, awan ti respeto na itinatataangan. Husto kay ti dayta, kabsat. Iso asaan tayo abutusan. Narigatay. Oh, na kayo magamit masabat ko, nana. Ha? Itaman pa'y anagmayat ti isam mo ang makasabat kanya. Sika, Agapitaw. Di na naman. Sigod mo't agas to iti panag-isisem ko, tunggal at masabat ko. Anya lagi din na yan ni nana. Kasta aya, panag ko na ang ngamin kitsaan. Anya? Ha? No ti panagkunam kat maalanak iti isem mo akas langursi iti asaw nagbidot ka. Ah, Itapay laang ipakpakaunakon ken ka asaan ka nga ibutaws. Mawatam. anya? Nakalalas ti ugalay ngam nagturad ka kan nagposkol ti rupam a nagfile iti COC. Ha? Bilibak mag iti kinaturad na. Ni nana mo. Ayawan, saan ka nga ibutos? Di mo namnamaan nga ibutos ka. Tanagpangas ka unay. Itapay laang asan ka na nga ba? Ang mga no nakarkaron tupay, no bilang tamangabak ka. Oh, dinakman isim-isiman na kastama nung Agapito. Ah, luti pa nagkunam, kat may ayo ak iti dayta pa nag-isisem mo. Ay, nagbidot ka.
Anya, ipakpakaunakon ken ka. Asan ka nga ibotos kas board member? Tanagalas ngamin tugalim. Anya ka din dito nga ibagbagang bakla. Ne, lakas kas dao man dito kinasingpet mo makisarsarita ita kanya. San ka nga minasigo ta kas tagad? Bakla, nakabutbutang dito pa nagngurungursiit mo. Kas langursiit ti aso may tuntuno. Anya, ita nga awan pa akem mo dito ihili tayo. Lastong ken pangas mo amin na pangas. Kasanuntungay no mga abak ka. Tinakarkarong. Awan ti manamnamam kanya. Iso asan na ka isim-isima na kasta. Gaputas sigo tanagalas to galim. Anya? Kasta ti yung bagbagakan ka dayjay abakla? Wan bagay. Ay nagalas mo't tan atabas tingiwat nan? Nga raw. Uray saan na mga ibutos di na magkumaibaga iti sangon sao. Pay man dayjay abakla. Marana aklaeng. Ala, bayamon bakit? Bari nga dapat tinamnamang agbaliw ti panunod na. Ibutos na to itong umay nga eleksyon. Ha? Isa bayamon. Nasken nga agpakumbabatay ta. Kaputa, datatag ka sa pulan si kamo. Sa bagay mo't kit di Ngam apaman amalpas ti eleksyon. Pagsasawa ka talaga dayjay abakla. Kunaktumad. Apaw! Nagmayat man day tanga isang musika, agapito. Pagatlapayag nga isam ko naman, George. Siya agit-dimot. Ay na, agapito. Uray isaman nak itikas taunay. Ipakpakaunakon, asaan ka nga ibutos kas board member. Anya? Mas dawak man kan ka. Awan tinararamidam dito ili tayo. Ngam nagturod ti pakinakam mo ang nag-file iti COC. Anya? Ha? Siya kun ti mangibagbaga. Saan ka amangabak? Tapnoan mo man niya. Pagkakatawaan da ka lang dagiti taptao dito lugar tayo. Gapo iti kinapuskol ti rupam ang nag-file iti COC. Sino nga tinamnamaam amang ibutos ken ka? Ha? Ni bakit mo? Anya lakit din aya. Ay awan, uray isuman nak iti pagatlapayag, saan ka nga ibutaw sa kapitaw? Anya? Unay kay magtanda ta. Sino ngay kumatimayat ang mga ibutos king ka? Kin nagalas mo ti ugalim? Anya? Nagalas ti ugalim. Kin may isa, awan tinararamidam dito ili tayaw. Ngam nagturad ka kiday na nagpaliti si usay. Awan na, saan ka nga ibutos ko nagtumay? Kin binagak amin na, nagiti ka kanakak, asan da ka nga ibutos? Anya? Itapay lang awan ti mo dito yung lugar tayo, kay naglastog kan. Lastog mo amin na lastog. Kin uyawumpay nagiti ka baranggayam. Kin may isa, imutan pa, nagiti ka rubam. Awan as-asim, nga oray babakay, winulalakay. Saan kumamatakas tata? Anya saan? Ibagbagak lang matipod daw. Iso mas dawak man king kay ti panagpail mo. Naimbag man ta saan ka asimgar. Heh! O niya, nagkas ang abyagan niya. Awan pa'y tal daw pa nagbubutos. Ngam amin na masabat mo, kat ipakaunadan asaan da ka nga ibotos. Anya ka din dito nga ibagbagang bakla. Ammo ka na sakit tirik namin tikas ta nga ibagbaga na giti tao. Ngam anya nga ron. Kat ammo mat amin na giti tao dito lugar tayo ti kinaalas ti ugalim. Kansan lang nga siga, da kayo nga gasawa. Anya?
Ang pambawi ka ita na nag-file iti si Jose. Kaputawan ti mayat amang ibutos ken ka. Ipagada pa yan iti sangon-sango. Ay, sakbay ka ngamin nga ag-file. Panunutem nga umuna no adda ti taong agtaleken ka. Ibasar mo matbasit iti ugalim. Sana kasta basta napanunot mo ket napankan. Anya nga ita, mababain ka, iti ipaspasungan ti tattao ken ka saan da ka kahit nga ibutos. Ha? Ti pa nag-file, ket saan na bareng-bareng ngamin. Planuwa manasayaan. Saan akasta, naburing ka lang. Napan ka gidi nag-file. Pinanunot mo kumamit Ladda ti mayat amang ibutos ken ka wenno awan. Anya lakit din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarts YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Chito, ayan mo. Mapan ka man sumakdo iti paglutok. Chito! Saan pa'y matasim mangpet ni tatang? Anyat orasan. Subit nga ta na. Napana naman nga ta na di magdagasan Ay, sapay awan paglutok. Kunak no mangantayon. Iso ang nagawid mapanak pa'y lang arud makiayayam No makitam ni tatang mo, pagawid Kunak ano graduar ita di inauna abalasang ni Pari Blande. Apag adalin da nga gasawa. Anyang agradwar, kat kaan anak na. Ay, unay maten. Kat no, ijay pa'y private school. Tinang ipa-eskwelahan da. Kat anya nga'y, kasanumo ngamin, imbes nga giskwela. Jay mo naggargarampang tinararami jay balasang ni Pare Blandi. Kundi make-up kit din, pasaray saan nga agaw awid ka no ijay boarding house na. Kasimot ang aron ni Pari Blande. Sa pa'y nakutkutong. Manuma nga minan a teenager tinasiksikugan dito'y lugar tayo. Mapandaagin i-eskwela ijay kunada a university. Tagayam, agpasikog dalaang. Mare, mano aya dagiti nasiksikugan na babalasang dito lugar tayo? Mabit lang tabilangag. Upat ijay abagatan. 5 ijay daya. Nagadong. Aguray, ta saan pa'y analpas? Inom, ijay laod. Saan sa mo tamalpas na ita pa nagbilbilang mo? Kumari. Christine, si kamot ang tiaginaw Una nang. Agi kalunkon kan. Kita ta saan ka makabuong. Hulhulugak pa ilang dagita basbaso kon pingpinggan tayo. Una nang. Ha? Nalpas kayo alangan? Nakigtot ka nga urela di makkel dagita matam anakakitaan alpas kamin anangan. Nagapam Anyat orasan. Napan ka man siguro nakininuman niya. Ginastos mo manen amin asweldom. Ay, nagadugot sa umo na ya. Unak matenken ka nga insardeng kunti aginom iti arak. Ay, rumbang lang Imbawal lang aron ti doktor. Bakit? Naanakan gayam abalasang di inaunang anak ni Pari Blande. Apay, nakaamamwam manan iti dayta. Kini kumari mi Musa. Nagkita kami nga minggay. Ay, isuti nakaladawam anagawid. Nakichismis ka manan. Bakit? Among ka di. Numano amin dagiti nasiksikugan abalasang dito lugar tayo. Ay, anya ko matibibiyang ko kadagita nasiksikugan. Uray pa masikugan amin ababalasang ni Pare Blande. Saan mo arumbang nga apan istoryaan dayta? Ay! Inayada mo't ati aginaw anak
Ako, kunakmad. Nalaing nga aginaw ti balasan ko na. Wala, kat no siyak ti kalaingan nga aginaw ije school mi. Oh, nanggag mo na ba kay? Sige, mga Rod. Ikaw anak man nga Rod, iti ka nagbalasan ko ta mga anak mamay. At dapay nabati asidaan ba kay? Ay, agsel-cellphone ni tatang, adda ka inawag na. Ayan na. Ay, kunakon kat. Adda isiksikreto na. Day, jay, oh. Jay, inaramid na kalkalapaw ijerwar. Itay pa'y dita. Asino dyan ka inawag mo? Ne. Apa nakabanikas ka. Aglisi ka man kiti tamapana kung maturog. Ay, nagbayag ka nakitong tungtong iti cellphone mo? Ijay ka pa irwar! Kurt, anya kumaita. Asino ti chicks mo? Ha? Awan chicks ko. Unay kakit din aya. Kita akman no asino ti kain inawag mo? Ipakitam di ta cellphone mo. Diskumpiyado ka launay ah. Dada. Number ni pare Boni dayta. Kita mo, Taan niya kumati nagtungtungtungan nyo? Nagbayag kayo ay nagsarsarita ah. Chicks siguro anya. Ay, naku. Makauma ka na, tinay. Awan la ibagam chicks. Kadagsao ka chicks. Ay, tinay. Adagayam ka ruba tayo alimat asawa na ah. Anya? Ay nagadon. Asino nga dayta? Ibagamat din alakay. Asino? Isumot lagayam nga ado ababa iti makitkitak amap-mapan dita balay da pare Ruben. Rabi, maturog takit. Ay, nagsapa pa lang. Ituloy mo na istoryam lakay. Anya anas sa papay. Kat alas 11 ni tirabi. Nasapa pa. Katurturog ako. Saan ka pa ang maturog Agistorya ka pa. Hoy, Chito. Agreeing ka. Ituloy mo na istoryam. Nay, nagsapa ka buton nga gisagsaga na itila ko mabarbecue maray. Ayun amare, nasken ang masapa ak nga aglako. Tamong, agkit-kita ak ngamin iti maichismis ko. Ay, kasta. Amon ni pare Ruben akaaruba yun. Ay sus, sa nga pulo kanumot ti asawa na. Sa nga pulo. Kano ko na ni pare Boni alima. Uhu, sa nga pulo kano. Ni. Maulaw ako na. Sa nga pulo, 1-5. Bayam, tagsipot-sipot ak, tapno maamwak ti pudno. Ay, ibagam tumangarog kanya ko eh. Ay katun dumagas kanto dito'y ayan ko, inton agawid ka malam. Mayata, ano man na, di pagchismisan tan. Marikitaw, isardeng mo pa ta panaglanlansam ta mangal daw tayo pa. Ay, wala niya. Alas 12 gaya man. Anya ti sidam ngay. Diyan man amo pa'y. Noon niya timpabalo ni baka kanya pare. Karni ti manok di sidak kay. Dan makitugaw yan di kiti kakadwata. Manok ko naman. Paray, lokotamon na ita pagbalunam. Ah, pare, nabsug ako. Napsukan. Kasano ko ma? Kit santa pa yung manang arugyanangan. Ijayak langan sirok ti kayo amangan pare. Nay, apay nga umadayo ka pala. Ngay, dito yung kan. Tay tuloy ta dyan nag-istoryahan ta idirabi at tinawagan ka. Ay, adaya tuloy na di istorya mo kanyak itirabi pare. Kung na magking kay dirabi, nga itutuloy. Agtugawang rodo na. Sa kabayatan na bang maganta, agchismis ta pare. Ay, kawin na. Ay mga Korea, kababayin dating pabalong kanyak kasi daan ni bakit ko pare. Yaya ita paray. Natang samay. Pare, asin laang. Ha? As-eng? Asin laang? Oh, nga Rod,
Wala ka bugungay. Tanod na kikidisan. Ay, pagbingayan ta na dito karni di manaw. Kasi dahil. Naimas di mga nita paray. Tanda tuloy na di istorya. Kanaig ka na kiti babae ni Pare Rubay, no? Naibusan nila ako mabarbecue? Kay ibus na pare. Sayang, gumata ako mamare. Saan na balay? Ano din na si puta mga chismis? Itang alaw, mare. Awan pare. Ay, awan tuloy na. Yung istorya maipapan kalagiti chicks ni Pare Ruben. Awan mo tinagis istorya. Kan awan mo tinasiputak at chicks di tabalayda. Saan na balay, mare? At anto? Apay, agawit kan pare. Ikaw na, mare. O magaya mo ti maistorya. Ay, ada. Ah, Umay katadenggam. ano nga data? Ay, sus. Ada nagpipinungot dito itong nga ti kalsada itay. Sino da, mare? Babakat siguro da kita niya. Saan mo? Dua mo't akalbo? Anya? Dua kalbo. Wen, dua akalbo abakla. Kasaludo kaya nagpinlungan na kita kalbo mo. Ipukpuk ka damat adwa. Ipungutin ka. O, di nagpinungot ha. Ay, sakmut la ka na yun ti para sakdo. Taka na yun, amala daw nga agawid dayja at chito. Madin sa dayto yun ah. Insardang nanti panaginom na iti arak. Angam ita, sa bali mo tantibisyo na. Ti makichismis. Ay, ayan naman nga tan. Saan tamanan akalangan ni tatang amangan nanang? Bay ama, Kanayon matan amarabyan nga agawid. napanmanin anak chismis. Ala ni tatang, liman lalakyan at chismoso. Iso amarabyan nga agawid, gapo iti kinachismoso na, anak ko. Manatampang. Inay, bakit? Alay ko. Naan ano ka? Bakit? Kita mo na ito yung bukol ito, tuktok ti ulok. Ni, kaslamot ka dakkal ti lumboy di tabukol di taulong. Asino tinangdanog kan ka? Ay, di tapay mo, ti dinanog da. Saan da ka dinanog? Binarsakdak. Anya? Diyak amo anong pinarsakdak? Uno aksidente lang nga natin nagdinagdag na timba. Manipon ije balay ni Pare Ruben. Apay, napan ka nga min ijay aya? Nay ko nagutot mo tara. Napanang aron nag-update. Update iti anya? Jay guys, istoryahan da babae na. Day taka ta naghilig ka iti chismis. Anya kung matibibiyang mo, uray man sa nga gasot ti babae na? Mag-asang mo tinda ti bukol nagdakkel. Ay, makamo ka. Madamaak pa'y nga ginaw. Bakit? Nadaw pinabata si Daan. Ay, diyan ka mo. Wala pare. Ajay ko nam atuloy di inistoryam. May papan ka dagiti chicks ni Pare Ruben. Isumo lata di istorya mi di kanya. Huwag gaya man niya. Nalipata mo tinyo. Anya ka na ti kunana? Pumanaw ka man dito amay ko. Punay kan. Tau may kakidi makidengdengag ka na kami alalaki. Ijay ka man. Paray, hilaw. Ada ka pa dito. Un pare, dak pa eh. Paray, adan sa ka sarsaritam. Ala, man langan dito ang cellphone mo. Igbon! Ne. Apay ka tentaran mo na sa cellphone ko. Tinay, isublim data! Ilamang mo dito pandag tipungan mo na ito yung cellphone ni tatang mo ha. Ah? Apay nanang? Tinay.
Ayan na yung cellphone ko. Ay! Jakayat nga itod. Nangikabilam. Kristen, nangikabilam ti inam. Ay, di mo ibagbaga. Po, nagkagit din na yatinay. Pati cellphone ko, ilamang mo man. Imot tagayam iti chismis ha. Makitang nga gaklaang, indoro nakiden. Maritinay, Ay, si kamot gayam, mari chismosa. anya? Anya di ko na akon? Mari chismusa ko namsamot kanya. Ay, saan? Mari mimusa ko nakmat. Nagkamali ka iti panagdengeg mo. Un nga rod, Mari. No maminsan, kasla ti dengeg ko no adda mangibalikas itinagan ko ket chismusa. Agpadpadamot ngamin ti taros na. Chismosa, mimusa. Iso ang masapul adang gawa na laing ti ibalikas da kumare. Ay, Mare, ada ni Pari Chito. Imbaon ko amapan makitsenda. Apay aya. Sinuratan daki din di ta barangay. Ha? Tapay. Nagreklamo dagiti inchis-chismis mi at tao dito lugar tayo. Ay sos, daytan. Amin sa kano at chismusa ken chismuso dito lugar tayo ket sinuratan da. Saan mat kumamakaawat nila kay ko iti kasta asurat amare? Anya saan? Ket napagklan at chismuso. The subscriber cannot be reached. Please try again later. Ne, apay nga itadya makuntakan ni pare Bon eh. Hadang-atan ti tuloy dya chismis na. Chito! Oh, anya na mo apuraw a papel. Surat ti barangay para ken ka. Basaam. Ne. Apay sinuratan dak. Dayta, kinachismosom. Ha? Agkikita kami kano, iti barangay hol inton bigat. Ay, dakasigayam, dagchismes. Apay, italaan nga mong. Ay, anya laki din, Chito. Adon, di na ibarbarangay, gapo iti chismes. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Sana kasta, kaslasan tayo nga kakaruban o kasta. Aniya? Lakay kan babakit tayon, ng marami dyo pa lang amang loko iti padayo ataw. Anyak, maag, Ha? bakbakitan kan, ng maramid mo pa lang ti mangyakar iti mohon. Nagawan mo ti napain mo, sakit ibagam asana sikat ya kinaramid. Kalt, saan mo ta talaga? Hasino kumangay? Halangan mo na sa bali ataw, kit si kamot ti kaboundirek iti daga. Aniya? Ay, no tinaduma tao, kit kabaalam nga ihakar na lipuspos na, siyak saan? Uray lumakaya kaon, sana ka malukaw, kunak tubay, anya laki day. Ay, nagtangsi. Ay, sana ka natangsay? Lablaban ko lang si karbangak, doray man nagkinasutan usaw, dahi ta ka ba yung paglaingap kay, manghihakar itimuhon, aramid mo na ita. Hindi pala, ano ti kapapa, may papan itinaga, salbag ka kiday. Itay ka pa yung urayan ko, Mare. Apay nga itakalaang. Kasta ya, mare? 5 misin yung luto ka supas. Di ka malasumang putan. Ay, itayak pa rin mo rin balay, mare. Ngam nabayag anak lang ijay daya. Nagbuyak man iti nagaapa. Ha? Nagaapa? Wan, mare. Ni tataing gumot day jay kaapa ni antim muna. Ha? Apay nanti muna ayang. Tinangag ko ariri ni tataing go. Inyakar ka no ni antim muna jay muhon a boundary da iti daga. Anya?
Ay, una yun yan, Timuna. Dahil ngamin di saan nasayahat nga ugali na kat. Iso ti paglaingan na dahil bakit. Iso nga uray antik, hay, diyak kanunungan di kasi nga aramid na. Ay, wan ah. Adun, ti kinapapa na dahil. Gapulang iti kinalaing na, mangyakar iti muhon. Isumit ko na ni Marilo ring itay, manong. Nalabsan na kano idang agap apa. Ay, talaga dahil bakit? Idi pa lang akas dito ugali na. Kitwan mat. Nakababay laki di kanita tataing ko. Makaamuda mo't din Bayam, tasakto man ti mapan agpasensya kanita tataing ko no masangok. Ay, wun manong. Tani, nakababay na talaga dahil nga aramid na. Sapay uray kam mali na, kit ikalintagan na. Ay, wun nga rod. Iso ti katatao na dahil bakit? Isu asaan da nga kinawatan day di tatang, gapu iti kasjay nga ugali na. Tata, imayak, tanadamag ko ngamin ti panagapayaw kanyan ti muna, iti na minsan ngal daw. Ha? Ay, wag, nagapa kamay. Pinagsasawa ka. Ha? Nasing petak, kunak. Ngam no kasi mo tin na, ti aramidin na. Ay ka, malipatak ti agbalin na nasing pag. Maawatan kayo mo, tata. Iso nga imayak, taas siya ko nakaanakan na, ti agkid daw iti pamakawan, gapu iti naramid na, tata. Ha? Idi pa nga minas iti ugali ng timuna, tata. Iso asan da nga kinawatan day di tatang may. Ay, wag. Malagip ka, akanayon day di agsinumbat. Nuapay mga minakas dito, gali ni Antima. Naglay ngagyakar itimuhon. Uwan nga rod, tata. Sapay ura inaramid na kit ilibak na. Day tangarod ka, iti kagurgurak. Iso pinagsasawa man latan. Pasensya, no naglablabasa. Tatalagaan na kaungutak kinkwa na. Ay, hustumot kidi, tata. Baring no iso ti pagnakman na. Nagbara ti panawan. Ngam adda kayo dito sirok ti kayo anak katugaw, tata. Ay, wag. Adusak, tagtugtugaw dito. Agsipsipotak man. Agsipsipo. Wag, agsipsipotak. Kadag iti tatawa, naglaing ang mangyakar itimuhon. Ayun ang tata. Tapno saan da makapaglibak no mapanaknakan nyo nga isoda talaga. Uwan nga raw, paglaingan dati aglibak. Nagalas akitaan ti bakit ang naglaing aglibak. Ayun imbes nga isoda ko matipagwadan, ta isoda kit nga ron tinatataangan ngam saan mo. Iso nga uri na singpe na tao, nukas kadakwada ti karuba. Ay awan malipatan ti agsingsingpay. Kanya laki day. Nalabsak mo't ni tatay kung agtugtugaw di sirok ti kayo, mare. Ha? Kasta iya? Ay, ang mga nagsipsipot Iso nga ron tinakuna na kanyak. Siputan na kano, dagi dyan naglaing amang iyakar iti mohon. Ay, gusto tapno masiputan na ni Antimona. Kahit pagsasawan naman yan. Ay, mangibabain ni Anti. No apay mo't ngamin ay mare. Saan nga ta ama kontento iti adda-adagana? Ay, gamrod nga rod, mare. Iso ka na yun da nga agapa day di tatang mi. Gapo iti kasta nga ramid na. Iso ti paglaingan na day jay. Mangyakar iti mohon. Ay, pakawan nasingpot kit di ani tatainggo ta pinagsasawan na laang. Ay, no sa bali lang nga tao. Ang mga no tinaso dati salbag abakit. Tore lag kuripaspas. Ay, nyalaki di. Nalabsak nga minita nga adda nakapaskil iti sango ti pisto. Ipaspasublat damay. Kasta ka di mano? Papanan ngay nga tan di sigod amang imanmanis iti dayji abar. Saanin na napatag no papanan na. Tinapatag, ingkaki di kita ay tap no awan pa ti mang sublat kit sublata mo nading ko. Un man nga ron manong. Alakit day, nagpelas kan tingkan. Daraseng, amo mitakit ado dagiti aking kayat. Ngagnegosyo iti bar.
Nakaragragsa ka man kumare. Oh, apay kumare. I-share mo mat adi. Tapno naragsak ta adwa. Ay, kumamare. Naala nga min di bar ijay sentro. Jay sigod ngay abar ni Manang Vilma. Oh, kasta ya? Ay, nawin mare. Naimbag ko naman, nanalabsan ni Manong ko, di na minsan nga aldaw. Nga da nakapaskil ijay sango. Iso nga imbaga na dagos kanya. Swertim ata sa anda ka nga inunaan. Kat, manungay tinang pasublat na kan ka. Ay na, dakkel mo't amare. 250,000, amin. Karaman ti gamit. Pau, nagdakkel mo tin, mare. Ayos lang, mare. Tanalawa mo. Umanay ti 20 alamisaan si ka. Ay, nasaya at ano kasta? Ay, adan to pagbisi amon. Ay, win, amare. Si ka nga ro tinamnamag akadwak ko maije, mare. Ha? Ay, sus, si kakit di mat, mare. Ang mga nusaan ako na mabalin. Ibagada bakit akon. Si kakit dimot, mare. 35 mo nga agpaiso. Saan mo't amadlaw iti lang, tabatit ka. Anya? Isang umay kanto, mare, Di ka madanagan, tas swilduan kanto, iti kap-kap na ka. Ay, nasaya at man tanagranata loreng. Ha? Apay nana? Adala ko madamagag. Anya day tanana? Agayom kayo mo't kinibadeng. Iso nga maok nga mong ti mapaspasamak iti biyag na. Ha? Apay, pudno ka day nga adan bar na di sintraw. Ay, wan nana, pudno day ta. Iso tinang sublat iti bar ni Manang Vilma. Aniya? Ay, ti awanan ba in abadeng? Apay nana? Mangibabain iti pulay. Ha! Nagadaw ti mabalin na arugyan na negosyo. Dahil pa'y landakas ang negosyo mo. Ha! Sa bagay, sino pa'y kumati malaan na no saan aday di ama na nagalas ti ugali na. Anya? Dakas, tikas di ang negosyo. Ora ibagam kan kwa na. Apay nga kastamot hindi bagbagayo kontra iti kabsat ko, anti muna. Apay, kaya nakaya di kalman. Ta saan mo nga mo adakas tikas day ang negosyo. Anya? Nagaduma ti mabalin na arugyan ang negosyo. Kamapay akas day pa'y lang nga bar. Kasla saan nga agpampanono ti kabsat mo. Di pa'y lapangan no sari-sari store no isaw. Antay? Iba gamit ti kabsat mo. Dakas tikas day ang negosyo. Ay oo na yan. Talaga saan nga agpampanunot ti dya bakla. Adan sa dya dapan na ti panunot na. Bakla nga awang panunot na. Anya? Adak lang ita kita agsarsarita kayaw, kanyan timuna. Kastaya, tata. Way, iso nang nagkwamay na nagsarita niya. Ay, jak man amoy iti dayay nga anti may, tata. No ape anak kunana adakis ka no tag negosyo iti bar. Oh, pat yung mo na diyang ante. Isuki di atisan nga agpanpanunot. Kan isaw ti awanan bain. Iso ti dakas. Tata, Dinamag mo kuma. Anya tinadakdakas. Ag negosyo iti bar. When umangyakar iti muhaw. Kunam kuma. ay, wen ko matata. Sana mga minanalay nga sumungbat. Iso nga intatal naklatan tata. Ay, no saklag. Pinagsasawak na niya. Marwa masumanaw. Man nakibiyang launay. Wen nga rod, tata. Numaminsan tupay nga ibaga na tikas niya. Sumungbat ka mait. Uray maminsan lang. Marwam ko naktubay. Apay ngayon nakas na tibagbaga na itilikliko na. Kahit saan ko matabibiyangan na yaba kahit. Amom mo tinanti muna, ading ko. Ugali na, timan nakibiyang, sipod pa'y. Daki sa negosyo, alawlawatin naman. Uray bar ti negosyo, sa anak mo nga aglaklako iti babae. Unayin aya. May amlatan na din ko. Ay, masabat ko lang, takas ti tibaga na kanyak, ay pasinsya ko naktumait. Uray awan ti anti-anti, no kasi mo't lang. Ading ko. Nagalasat talaga ti ugali na dadyaba kahit. Nagmayat na, wante ante-ante ko naktumait, no siyak ti makaungay. Saan ko abibiyangan, ngam kasi kayo din ti bagbagana? Ala, bayamon ko naktumait ading ko. Anya laki din. Kasla saan ka na, irwam iti kasi nga ugali na.
laang ngamin timbaga na kanyak di na minsan ang nagsabat kami di kalsada, mare. Anya? Ay, tawanan ba ina bakit? Mo pa'y tayo yung antim. Adagam ti bagbaga na itiliklikod na. Gumapay pa lang nga sa bali at tao ti mapan na pangibagbagaan. Saan na may diretso kanya? Ay, mabuto nga siguro kon ka, mare. Makapangariyat mo dayjay. Agra na kami lang takitain na. Ay, bay amon, mare. Ipagpagapumlatan ang antim. Ure awan ti ante-ante no kasi matlaeng. Kaano pa yan? Nagbalin na dakas ti panagnegosyo ti bar? Anya laki din. Isupay, ah? Iso natin siya. Tagpakalaing mo tabakbakitan. Salbag mo dayjay. Nagasaman. Saan lagaya masikat ang ibagaan ni Auntie Munay di kasi manong. Ha? Imbaga na matlaan ka ni Loring. Imbaga na kanwa dakas tagnegosyo iti bar. Unay matin Auntie Munay nga minaya. Anya launa ya, ti pakasikuran na rin ka. May isa lang, ti kaya ta sa unday na manong. Apal na laki di Dino kaya na, agnegosyo matitibar. Ta saan ko pulos pakibyangan kung nagtumay. Ala, bay amlatan ka di ading ko. No siga mga rugrugi iti negosyo, rumbag anak kasagana kay ti amin ang negative nga ibaga ti tattao king ka. Numero 1 ti kabagyan. Pudno na ita. Ha? Amam na ti kabagyan ading. Nung maamuan da ng rugi kay ti negosyo, agsakit tinakam da. Nang runa no di da kaya ti partapan. Salbag kidi ti kakasta kabagyan. Imbis nga isuda ko matimang suporta, ngam saan mat. Ta isuda pa ti mangibaga at dakas da dyan negosyo. Dakas ano, glaklakwak iti babae, kunakmanan. Nalahusto na din ko. Tad adda, pumodo ti ulom. Mala din ko. Hingkay saganan dagiti basyaw. Takadwaan ka ama panagsakada iti ipan mo ijebar mo. Inton malang. Nay! Ay! San ka nga aglisi ti dalan? Nakitam lang nga siya ti masabat mo, aglisi ka kid din. Ha? Ano yung madamdamag kong ibagbagayo iti likoda kanti muna? Aman nakibiyang iti bambanag asaan arumba nga pakibiyangan? Aniya? Sige man, i-explain nyo man kanya kita. No apay anak ko na yo, adakis ang negosyo ti bar. Alaman, ante? Aniya? Eh, kwa ha? Kuha nga! Saan kayo makasungbat? Anya tinadaknakas? Agnegosyo iti bar? Wino agnegosyo, babay niti panangyak akar iti mohon. Alaman, sungbatan nyo man ti saludsod ko, ante? Aniya? Dakas ang negosyo ti bar kung kunayo. Nga mamangan no nalipatan nyo, anadakdakas dagiyakar iti mohon. Ay, uri lipatan nakakanakan nyo, ante. No kasamot lang. Naimbag pa dyan dumatat tao. Tadati word of encouragement da. Nga ituloy ko lat tada dyan ang negosyo. Ha? Ngam na kayo mismo nga antik. Kastaganti bagbangayo. No kunayo dakas da dyan negosyo. Excuse me with feelings and emotion. Nadakdakas kayo. Aniya? Anya kang anya. Ay, awan ti ante-ante ko naktumat. Pinagsasawak man langan ti awan ang bay na bakit? Anya? No ko na dakas ti agnegosyo iti bar. Mas nadakdakas ti kinatao na manong. Ading ko. Nadakdakas ti aramid na Naglay nga mangyakar iti muhon. Ala, huston. Tanay ibagam gaya mo day taking kwa na ading. Imbaga ka talaga Siyak din ti bagbagan na iti sana nasaya iti likoda. Takis nga ibagbaga naman. Nadakdakas na timuna kung naktuman. Ala, nadakdakas ading ko. Huston kung naktuman. Hingga mga anay na ading ko. Tadamakan iti kusina. Maliplipatan pa hindi panangan mo. Gapo iti ngaw mo. May amon na timuna. Waste of time dahil dyan antita. Awan may tulong na kin ka. Bayam mamiris nanto dagiti imbagam kin kwa na. Anya laki din. Hello po, kagayem ken kakabsat nembag nga aldaw tayo amin nga padak nagdingdingeg dito YouTube channel ni Sir Dan Marts. Siya ni Jasmine Mina Rivera nga subscribers kan avid listeners ditoy anya lakit din. Sakbay ti amin kahit kuwang pangkablaawan dagiti favorite artist ko ditoy. Siyempre, YouTube channel ni Sir Dan Marts, Sir Dan T. Martinez, Ma'am Mary Jane Castro, ken ni Ma'am Donabel.
Kastamet ti pamilyak di jay Dupax del Norte, nilakay ko nga ni Dexter Rivera, ken dagiti duwang anak ko nga ni Jet ken ni Jade. Kastamet syempre dagiti padak nga naayat ngagdingdingeg dito YouTube channel ni Sir Dan Marts. Syempre sila Madam Vela Veli Sabado, Ma'am Roselia, Ma'am Ninita Galzode, Ma'am Lilibet Contillo, Ma'am Immaculada Santos, Ma'am Marites Razote, Ma'am Beth Apigo, Ma'am Glory D, Ma'am Rem Samando, Ma'am Feya, Ma'am Mandarin Nay, Ma'am Lola Onyang, Ma'am Larry Sagayo Buyakaw, Ma'am Jubilin Kimayong, Ma'am Geraldine Laroco, Sir Oliver Gutierrez, Ma'am Lynn Cabanse, Ma'am Mariana Garcia, Sir Francisco Lopez, Sir Lakay Agbiag, or Francisco Lopez Lakay Agbiag, may sagay managan data. Ken ni Ma'am Imelda Velasquez, Ma'am Mary Jane Fabiano, Ma'am Sani Pobre, Ma'am Ramoso Divilla, Ma'am Edna Saranillas Patake, Ma'am Aida Garcia, Sir Ricky Castillo, Sir Aljor Dalipe, Ma'am Joby Litawan, Ma'am Mary Caridad Bravo, Ma'am Atina Zam, Ma'am Nati Agustin, Ma'am Adela Cabrales, Sir Florentino Batilo, Sir Abuyan, Ma'am Ina Garcia, Ma'am Rowen Ayo, Ma'am Jocelyn Daguro, Ma'am Adeline Soriano, ken ni kastamet nga pa-shoutout mo da Ma'am Mary Rose Ramos, Ma'am Jinky Michael, Ma'am Leticia Ancheta, kastamot da Madam Ma'am Tess Perez Castronuevo, ken kastamot da Sir Pipito Ugay, Sir Wilfredo Odimong, Sir Batang Oldest Official, Sir Gabay Josephine, or Madam Ma'am Gabay Josephine, kastamet da Ma'am Roselyn Hill, Madam Jalyn Vicente, kan kastamet pa shoutout pa suda Sir William, kan ni Sir Tajiri Moliso. Pasensya no, jak ko na maibalikas, dagiti nagnagan nyo kakabsat. Kan di tayo liplipatan na i-like, comment, and subscribe to the YouTube channel of Sir Dan Marts. Pagyamanan and God bless us all. Thank you! Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Dan Marts YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.